Pronto? Carlo, Giorgio, dovete venire subito qua. Non è possibile, è successo di nuovo. Ostregheta, ne gas da mà. Qualche minuto dopo, in ufficio. Boia mondo! Chi xe stà? Ti si stà ti o ti? Sì, xe stà lu, xe stà lu. Xe stà lu! Allora, abbiamo trovato di nuovo il cesso intasato. E el ceso intasà? Sì, sì. Che olfa! Sappiamo tutti che sei stato tu. No, no. Su, dai, ammetilo. No, no so stà mi. No gavè prove, capìo? Abbiamo analizzato le feci. Te gavemo fregà. Ok, so stà mi. E ora? Adesso vado a cagare. Ciao. Te gavevo dito mi. Xe più in ceso che in uficio. Spetime, vengo anca mi. Ti xe qua? Che la forsa sia con ti. Oh, tuto ben? Cosa ti ga magnà ieri sera? Fasioi co la segola? Dai, dai, che xe ndada. Caso, ne ga ciapà. Cosa vuto deso, eh? A merda xe rivada fin al pian de baso. Sì, sì. Ghe ne xe tanta cusì, e go anca braghe onte. Ah ah, figura de merda che stava, eh.